Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa tin nos televidentenan a traves di boso pantaya di televishon serka nos pa asina kompartí un programa mas, un bloke di informashon atrobe ku tin di haber ku e aktividatnan di Ministerio di Finansa. Nos ta masha kontentu di por risibí atrobe bishita di señor Kenneth Gijsbertha, Minister di Finansa, den kuadro di e ophetivo di informashon ku Ministerio di Finansa tin den e ultimo tempunan i hustamente basá riba e kantidat di kosnan ku ta tumando lugá i muy espeshalmente den e sierre di un gestion di gobièrnu. Señor Gijsbertha, bonochi, bon bini, danki pa ta ei huntu ku nos, un plaser. Danki. Di mi parti tambe, señor Gruber, un placer, un bonochi, un bolochi televidentenan tur. Semper bai un placer naturalmente pa mi tambe por ta comparti den bo programa y asina duna informacion na nos comunidad. Señor Gisberta, un di e cosnan cu den e ultimo temponan hopi hende ta puntra Kiko ta bai sosede? Tin un nerviosismo. Den un programa anterior di e bloke di programanan informativo di Ministerio di Finansa nos a kombersá riba e e kambionan ku ta tumando lugá rondó di Girobank. Bia pasá nos a papia di e trahadónan, pero tambe e hende ku ainda tin sèn den Girobank. E proseso despues di e paralisashon di di òf di e promé, laga nos bisa e promé, Impakto ku ta tin na Girobank, si mi no ta, si mi memoria no ta laga mi na kaya, mi ta kòrda ku hende ku ta tin te asta ku 10,000 florin por a haña su sèn. Despues a keda un trayekto pa kana pa esnan ku ta tin mas di 10,000 florin por a haña su sèn. Kon, laga nos kuminsá ke pide. Sí, en bèrdat ta asina ku na un dado momento a bini e moratorio di parti di Banko Sentral riba Girobank ku a indiká ku ta tene e montante di 10,000 florin tabata ta e máksimo ku kada ken por a lanta for di nan kuenta, basá riba e echo ku e banko tabata ta bou di e noodregeling i komo tal legalmente Banko Sentral por a imponé ban bisa e medida ei. El a krea naturalmente bastante konsternashon den nos komunidat, tur hende nan a kuminsá pensa, bon kiko ta bai pasa ku nan sèn? Nos tur sa. Awor aki nos tur sa, n'e momento ei no hende no ta ta sa, òf gran mayoria di hende den nos komunidat no tabata sa ku ora bo tin sèn di spar wardá na banko, na bankonan, no na Girobank so, na kualke banko aki na Kòrsou ta nifiká ku si algu bai malu ku e banko, en prinsipio bo no tin ningun protekshon. Pasobra no te ainda serka nos den nos leinan Nos no a pasa e loke ku nos ta papia di e garansi, ban bisa dekking, ku bo ta ben tin, ku na un dado momento pa bo tin e fondo di garantia, anto tene un sierto máksimo, manera nos konosé na Hulanda. Hulanda tini un suma di 100,000 euro, ku ta e máksimo, ku ta e deposito garantiestelsel ku nos ta yama el'e. Na Boneiru e ta 10,000 dòler. Esei ta nifiká si algu bai malu ku e banko komersial, te na e montante ei ta e máksimo ku esun ku tin su suma den e banko ta sigurá di dje. Na Kòrsou, awor e kinan nos ta den e proseso pa implementá un deposito garantiestelsel, algu ku eigenlik lo mester ta tei masha tempu, pero lamentablemente esei no a tuma lugá. Awor e kinan nos a pak esei òp i nos ta bezig huntu ku Banko Sentral pa esei wòrdu implementá. Esei ta trese kuné ku despues ku tur hende por a lanta òf disponé di 10,000 florin, nan no por a disponé di mas sèn mas ayá di loke ku nan ta tin riba nan kuenta kaba, ku un eksepshon ku tur loke ku a subi nan kuenta despues di e momento di e moratorio sí, tur esei sí bo por a disponé di dje. Loke ku ta ta riba bo kuenta promé ku e moratorio, bo por a disponé te na un montante di 10,000. Anto unda nos ta na e momentonan aki? Awor aki nos ta buskando i nos ta buska e solushon alternativa pa e hendenan, pa esnan e deposantenan, esnan ku tin nan sèn den e banko. Pasobra nos no a logra haña un partner pa kontinuashon di operashon di e banko. Pues komo tal, despues di diferente intento for di 2016 bin ariba, gobièrnunan anterior i despues nos gobièrnu di Gabinete Rhuggenaath i mi persona komo e titular di Finansa a trata di haña e ora ei wak kon nos por a merge APC Bank ku a lanta huntu ku PSB i huntu ku e parti di Giro pa nos por a forma tòg un banko fuerte. i dje forma ei garantisá kontinuashon di Giro. Esei no a logra finalmente, anto nos a mester a buska ori un alternativa kon pa skapa e hendenan su sensi, anto esei ta lokual ku nos ta awe. Unda nos ta awe? Komo minister nos a lanta e ori un entidat, loke nos ta yama un special purpose vehicle. Kiko esei ta? Ta simplemente un entidat ku kaminda nos a yega na un akuerdo e ora ei ku e entidat i Banko Sentral ku tur e portafolionan di Giro ta pasa bai den e entidat nobo aki. Banko Sentral ku tin un pandrecht riba Giro tambe su pandrecht ta wòrdu sedé na e entidat aki ku a nos a duna denominá tambe komo Giro Holding òf Giro Investment Settlement òf Settlement Investment Company, pa di tal forma e entidat ei awor ta bai kaba di atendé ku e hendenan, e deposantenan ku tin sèn den Giro. Kon e por hasi esaki ta? Di e forma ku nos a buska un fiansa di 170 mion na Hulanda, di parti di Hulanda nan a laga un accountant kantor hasi un evaluashon promé di e balor di e portafolionan ku tini den Giro, e good porfotofoyo sa manera nos ta bisa, e parti di e good bank, i e evaluashon ei a sali ku e montante ku nan a kalkulá ta way ariba di 170 mion, pues komo tal di parti di Hulanda nan no a mira ningun problema òf opheshon pa fia nos 170 mion. E 170 mion ei nos komo gobièrnu na momento ku nos risibié nos ta fiel na e entidat 100% di gobièrnu ku nos a lanta ku ta e Giro Holding Settlement. Nan na nan turno e ora ei ku e suma ku nan ta bai risibí di 170 mion nan ta bai dje forma ei paga tur e klientenan òf informá e klientenan ku nan sèn den Giro ta garantisá, ta sigurá. Anto kada kliente na momentu ku e haña e aviso ei tin ku indiká na e entidat nobo ku nos lanta aki na unda e ke pa e sèn ku e ta bai disponé di dje wòrdu transferí. Pasobra mi ta sali for e punto di bista ku kada dje personanan aki lógikamente bo no ta bai tuma e sèn ei bai ink'é bo e kama òf ink'é den un bleki, den un trònchi, pero lo bo tin un òf otro rekening na un òf un banko i si bo no tin, ta bai yuda bo e ora ei pa yega na un rekening na un banko, habri un rekening, anto riba e rekening ei na e momentu en kuestion e suma ta wòrdu transferí poné riba un kuenta nobo ku bo tin na un banko di bo eskoho, anto dje forma ei bo por disponé di bo suma ku bo ta tin tur tempu riba dje masha trankil, bo no tin nodi kuri lant'é, hopi importante pa nos komunidat komprondé una bes ku bo sèn. Ta disponibel, e ta garantisá, e wòrdu transferí pa bo riba un kuenta di banko kaminda bo a skohe kual banko bo ke pa e wòrdu poné. Bo no tin nodi di kuri bai lanta esei mas pasobra bo sèn ta sigurá i nos a sigurá esei, anto ojalá ku e banko ku bo a skohe pa nos pasa bo sèn over p'e lo ta un banko ku lo hañ'é den un situashon manera e giro a pasa den. Esei ta e lokual ku nos ta na e momentunan aki nos ta deliberá ku Hulanda. Hulanda a bai di akuerdo kaba pa e fiansa di 170 mion. Tur e kondishonnan ku a wòrdu mará na dje nos a kumpli kuné. Awor e kinan nos ta na rant ban bisa na un akuerdo ku mester wòrdu firmá entre mi persona komo minister di Finansa enkargá tambe ku Staatssecretaris Knops pa e fiansa tuma lugá, pa e traspaso di e 170 mion tuma lugá i tambe na mes momento e fiansa ku ta bai tin entre pais Kòrsou na e entidat ku tambe mi tin ku firma huntu ku e direkteur ku tin di e entidat nobo pa di tal forma e ora ei nan tambe ta aseptá ku nos a duna nan un fiansa pa nan bai kaba atendé ku tur e deposantenan. Ya. Esei ta kosnan ku ta komo un plan o kosnan ku ya ta disidí kaba? Esakinan ta kosnan konkreto. Konkreto. Kosnan simplemente tur ta konkreto, tur ta disidí, solamente naturalmente bo tin ku warda e firma. Mi tin ku firma un dokumento entre mi persona i Staatssecretaris Knops. Tin un depende, depende di of simplemente ta kuestion di di tempo, dokumentonan etcetera? Na e momentonan aki ta kuestion di simplemente tempo pasobra tur e depende di eventual ei tur ta tras di lomba, tur ta kumpli kuné. Mi ta kere, mi ke duna un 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 momentum ainda so mi ta warda kiko nos tin, inkluso nos ta bai tin di Raad van Minister algun desishon ku nos tin ku tuma. I kaminda gobernador tambe tin ku firma e landsbesluitennan ku ta outorisá mi, apoderá mi ku mi por firma e akuerdonan aki. Una bes esei e pida atministrativo ei ta tras di lomba, e sèn. Ta bini di parti di Hulanda pasobra den kuadro di e bisa e e leenovereenkomst, e akuerdo di fiansa ku mi ta bai firma huntu ku Staatssecretaris Knops ta pone tambe ku na momentu ku nos dos su firma ta riba e dokumento denter di tres dia esèn ta bini pa nos kuenta i nos na nos turno lo pas'ele pa e entidat aki i lo bai over e ora ei ban bisa pa atendé ku tur e deposantenan. Ya. E pida aki, señor Gijsbertha, aparte di solushoná e preokupashon i e realidat di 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 kantidat di hende ku ta dependé di su sen ku ainda no ta den nan poder, e ta riba e e situashon on hold ei, pero aparte di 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 e parti konkreto di e solushon finansiero, e imágen di Kòrsou ku di mes Hulanda a mustra su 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 duda pa loke ta trata pasado i kosnan ku a sosodé i ku a pone ku Hulanda a mustra sierto kondishonnan ora di duna yudansa nos el a kondusí nos na diferente kapítulo ku ya nos konosé e kisas e ta un muestra ku Hulanda a kuminsá konfia bèk den den nos pais Kòrsou? Definitivamente, pasobra si no nos lo no a yega na e akuerdo aki. Nan a komprondé e situashon, no ta un situashon straño pa Hulanda. Den pasado mi kende Hulanda mes a yega den situashon kaminda bo ta tin di bankonan komersial a nan den situashon asina ei, anto gobièrnu hulandes ta esun ku a pòmp sèn den e bankonan e tempu ei pa nan por a bira solvabel, pa nan por a kontinuá komo banko. Ke mende un ta algu straño, ta algu ku a tuma lugá na Merka tambe, pero ban kue den nos den den nos Reino Hulandes, el a sosodé na Hulanda i Hulanda su gobièrnu a pone sèn pa reskatá e bankonan. Nos di Kòrsou tambe a trata na un dado momento pa nos por reskatá e banko, pa e banko por kontinuá, pero esei lo a nifiká ku nos lo mester hasi un fiansa di 450 mion. E tempu nos a bai Hulanda huntu ku Prome Minister i eks Minister Suzy Camilla Römer nos a bai i nos a hiba deliberashonnan ayanan ku Minister di Finansa mi kolega den kaso aki Wopke Hoekstra i tambe Prome Minister señor Rutte huntu ku Knops nos a papia riba e posibilidat ei pero nos no a logra pa por a haña e fiansa e tan grandi pa nos por a skapa e banko i tene e banko den operashon. Nos mester a buska otro alternativa nos mes y como gobierno nos a pone nos dilanti esey ta e punto di mas importante cu nos lo no por a permiti nos mes e luho di laga e banco aki bay fayit pasobra esey lo haci daño enorme na e sector financiero bancario pa su imagen tanto local como internacional y di otro banda practicamente tur hende lo a perde nan cen pa un situacion cu a wordo crea prome cu 2013 y cu di 2013 A bini e parti di e bisa e noodregeling, ta meni kosnan ku nos no tin ni arte ni parti di dje, kosnan ku e minister ni e gabinete aki no ta tin ningun ningun kulpa, pero esei no a pone ku na un dado momento mirando e situashon, mirando e loke ku nos si ta kere ku e komprenshon ku nos mester tin pa esnan ku a spar tur e tempu warda nan sèn pa nan por disfrutá di dje na un dado momento, nos a pone nos kabes na un dado momento fuerte. Nos tabata determiná ku kurashi pa buska e solushon aki. Anto e kamindanan ku nos a bin ta kana poko poko, Hulanda tambe a bin komprondé, CFT a bin komprondé, anto finalmente bo por bisa aña apetit na e manera ku nos a bin ta manehá e parti di nos finansas públiko aki ku di parti di Hulanda i henter e konfiansa bo por bisa den e gabinete ku a bai di akuerdo ku nos por haña e suma aki na nos disposishon pa nos por atendé. Ban bisa e afwikkeling, terminashon di operashon di e banko di giro, pero na un manera ordená, na un manera hustu, na manera ku hendenan por haña nan sèn. Anto esei ta lokual bo por bisa ta e gran e gran logro den e kaso aki. Ya. Señor Gisberta a bisa ku bosan a bai buska un manera di skapa e banko. Mi por suponé ku sosialmente kisá i i te asta moralmente Tabata un un gesto noble, pero tabata rendabel realmente pa invertí si bosan lo a haña e cuatrocientos tanto mion? Honestamente mi tin ku bisa bo no, hopi honesto. Pasobra na momento ku nos lo a haña e fiansa mes di 450 mion, awor ku nos ta papia di un fiansa di 170 mion, 450 mion, lo tabata ainda na e momento ei e banko lo a bira solvabel. Pero ainda e banco no ta tin cash pa e por continua. Lei mester a depende ainda, ban bisa di Banco Central, cu lei por a haya un fiansa of e pone un credito. mihó bisá, un linia di krédito di parti di Banko Sentral pa por la pone e ora ei cash disponibel ku nan por a kontinuá anto dependé kon e banko bai keda operá, kon e lo bai keda manehá si eventualmente e banko lo por a bisa ta tin derechi di eksistensia di kontinuashon. Anto nos ta di opinion sin un partner esei no ta ta e mihó e mihó opshon. Ta p'esei nos a buska partner internashonal promé ku nos no logra, despues nos a buska partner lokal. Anto den e kaso aki tabata ta APC, manera mi a bisa i asta tabatin un MOU firmá entre APC Giro i Postbank pa e banko chikitunan aki nan bai huntu ku e lisensia nobo ku APC a risibí. Anto lo bo fortifiká, lo bai un banko mas fuerte akinan ku lo sí lo por a garantisá kontinuashon. Pero Giro riba su so. Sin un partner, sin un inyeccion di capital, lo no por a logra. Anto e 450 miyon cu nos lo a fia eynan, honestamente un bia mes, mes ta ta un risico. E tabata un risico grandi pasobra esey no ta tin ningun garantia cu cos lo a bay miyo denter e maneho di e parti aki di e di Girobank. Ta pesey nos a busca yori e otro solucion aki cu nos ta kere cu finalmente ta e miyo solucion cu nos por a yega na dje. Ya. Pa loke ta trata APC ku Postbank su situashon n'e momentonan aki, pasobra ki ta pasa? Hopi hende n'e momentonan aki tin insertidumbre di futuro, tin te asta hende ku ta wantando pa tumamento di desishon pa invershon etcetera etcetera. Obviamente e respaldo di un banco, e e partnership cu cualkier empresario chikito, entrepreneur, ta depende hopi biaha di e e e sosten di un banco. Cada bia banconan ta tuma medidanan mas astringente, mas reduci, tambe mirando e e situacion di instabilidad financiero cu tin mundialmente y cu Corsao no ta un excepcion. Practicamente no a keda masha Pa e komersiante chikitu òf esun ku ke duna un stèp por haña e partner ku kisas e mester finansieramente pa kuminsá un negoshi. Independientemente ku Girobank ya den e ultimo tempu tabata un instansia komersial privá, tòg nos tin e dos bankonan aki, nos tin un Korpodeko, pero e filosofia versus loke kisas e banka privá por ta. Di gobierno n'e momentonan aki e apertura pa sostené empresarionan chikitu i i i i kisas solventá parti di e crisis ku empresanan ta konfrontando pa motibu di covid. Kiko ta e filosofia pa e bankonan ku nos por bisa bankonan di gobierno anto? Bon, desei nos tin ku bisa, nos tin ku wak promé ku bo tini den si nos a papia over di de bo de Banko di Desaroyo, yo di Banko di Desaroyo nos tin Korpodeko. Korpodeko ta ei pone komo un banko di desaroyo i komo tal no tin e tantu laga nos bisa e reglanan, e kondishonnan mará pa ora bo ta bai buska un fiansa si òf no, ku un banko komersial normal tin. Anto ta p'esei e ora ei na un dado momento Kòrda ku Giro no tabata un banko di gobièrnu. Sí, ta p'esei mi a bisa, tabata privá. Giro tabata un banko privá. Gobièrnu di Kòrsou tabata tin apénas 2.1% di e sharesnan, di e andelenan. Komo tal esei tabata totalmente privá. Postbank sí tabata un banko ku ta 100% di gobièrnu. Anto e filosofia tabata ta na un dado momento ora ku nos a yega òf ku nos kere yega tòg na un merging ku un APC ku a lanta un banko nobo ku ta ku ta 100% di APC Pensioenfondsen, pero APC Pensioenfondsen di un manera òf otro gobièrnu tin su enbolbimentu einan, mi mes ta esun minister ku ta responsabel ku ta karga e responsabilidat pa APC, nos lo a bisa lo baña un kos mas grandi di e parti ei di di bankonan ban bisa ku ta kai mas òf ménos. Kaminda gobièrnu tambe tin un aandelen den dje i òf ku lo bai hinka tur kos huntu ku e APC. Enton nos a kana, nos a bisa semper, na momento ku nos tabata pa buska APC ku Girobank i tambe pa Postbank pa bai huntu, anto kisas un tiki mas despues e ora ei e parti di e otro banko di di APC ku ta CAB ku tambe lo a wòrdu di join, nos a bisa nan un kos si nos ke. Pasobra nan ta bira un banko komersial, pasobra nan tin ku funshoná komersial. Pero e parti di sosten, e parti di nos hendenan ku ta bin buska un manera òf otro, empresanan chikitu pa bin buska planta un negoshi, e ora ei bo sa mester ta den un tiki otro maneho versus e banko bo a bisa Ku ta wak solamente e parti komersial, ke mende nos lo a pidi e entidat nobo aki pa nan tambe fungi un tiki parsial manera un Korpodeko. Anto esei ta kaminda awor ki nan ku nos lo ke sigui konsentrá kon fortifiká Korpodeko pa e sigui funshoná den esaki i komo tal e ora di duna e servisio mesun kos ku e parti di e OPNA ku ta esun ta e ku tambe ta kai den e kaso aki bou di mi responsabilidat. OPNA for di tempu di Antias bini e ta eksistí ainda anto nos awor kinan den e gran mayoria di e shèrsnan nos ta bezig huntu ku e bestuur di OPNA pa kambia henter e totalidat di OPNA i drive mas den e direkshon tambe ku kaminda ku sigur por ta un banko grandi no ta duna un sosten nan e ora ei tòg komo bankonan manera Korpodeko nan aki komo bankonan di desaroyo nan ta bai kuri mas risiko ku un banko komersial. Korekto, pero e lo bai keda orientá solamente pa e sektor di agrikultura? No, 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 no. E ta totalmente tur sektor, Korpodeko ta bai pa tur sektor e ta mesun. No, mi ke men OPNA? OPNA, OPNA ta tur sektor. Tur sektor. OPNA ta tur sektor tambe den e kaso aki, asei ta bo mester bini ku bo proyekto, anto a base di esei na un dado momento anto nan ta husga bo proyekto, anto ora mi a bisa ta e tipo di entidatnan ku ta tuma un tiki mas risiko ku un normal banko komersial, manera ku nos konosé kinan. Anto esei ta mas bien tambe pa yuda e empresario den eventualmente ku su business plan pa yud'el pa pusha pa wak te kon leu e por logra den esaki, anto di e forma ei duna un empuhe na nos desaroyo di nos ekonomia. Ya. Señor Gisberta, despues di tanto lucha pa nos pone e nomber di Kòrsou di un bon, den un bon imagen internacionalmente, despues ku offshore a bai, despues ku ainda nos tin sierto bankonan internacional ku ku operashonnan na Kòrsou, di ke manera nos por mira futuro ku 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 mas aktividat finansiero internashonal? Nos a papia den un programa anterior a loke ta trata e parti di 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 gaming online por ehèmpel, e ta un vishon. Awo e aktividatnan finansiero, e partisipashon di Kòrsou ku mas presensia den e mundo finansiero internashonal tin faktibilidat? Klaro, enton den esei por tuma nota ku komo minister nos ta kana un kaminda fuerte pa nos por a logra una bes ku offshore nos tur tabata sa ku ta bai kita foi 2014, 2019, ban bisa tur esenan tur e kos ta bai kaba, anto nos a bai fortifiká onshore. Anto kiko nos por bisa den esei? Nos a bai revisá e ora ei un gran kantidat di leinan ku nos tene di impuesto, di interkambio di informashon ku tur eseinan, tur lokual ta e reglanan ku ta mará na OECD, e organisashon di desaroyo ekonómiko aki, ku tene mesun kos ku ta parti tambe di Union Europeo i nos a logra modifiká un kantidat di lei di nos akinan di impuesto. Di winstbelasting principalmente cu otronan pa di tal forma e ora ey e sector cu tabata ta bon bisa dedica na offshore awor aki nan onshore nos a crea e factibilidad e facilidadnan cu nan por sigui opera anto nos a obtene e ora ey di parti di OECD e denominacion cu nos ta largely compliant. Esey ta nifica cu nos a modifica tur nos leynan di tal forma ku internashonalmente ta wòrdu rekonosé ku Kòrsou tin un hurisdikshon konfiabel, transparente i ku bo por hasi negoshi kuné pasobra esei ta lokual nos a wòrdu konsiderá pa OECD, esei ta lokual tambe nos a wòrdu konsiderá pa Union Europeo, pa EU, anto dje forma ei bo por bisa ku nos a duna un empuhe i nos a skapa henter e sektor finansiero aki di bai pèrdí, ku tambe ta duna un kontribushon enorme supstansial na desaroyo di nos ekonomia, na entradanan pa nos impuestonan di nos entradanan, anto di otro un banda tambe na kuponan di trabou. Ya. Wèl, un dje aspektonan ku semper Kòrsou tabata konosí p'e tabata su movishonnan finansiero. Awendia, mi ta spera ku segun loke señor Gisberta ta bisa, ku pronto nos tin e meskos ku nos ke mira nos zona franka, nos free zone sonando rònt mundu atrobe, meskos ku nos ke mira e parti ku nos a kombersá den un programa anterior, ku hende tin e interes di hasi invershonnan pa operá for di Kòrsou den e diferente aspekto ku tin, e retnan di internet ta infinito i e kantidat di negoshi ku nos por realisá. For di Kòrsou tambe i ta p'esei nos tin interes, por ehèmpel, mundu finansiero ku sigur ta moviendo barbaramente den e tempunan aktual. Ku permiso di nos invitado, Minister Kenneth Gijsbertha, nos ta kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas, Bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf Email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Sincero y honesto, intigro y trankil, nada no a cambia cu ke tu sta stabil. Su curason ta bati duru pa Corsou, ami abo y nos tur ta stret stret cu ke ban activa, stret cu ke ban uni forsa, stret cu ke un mira nobo, stret cu ke ta berde berde, stret cu ke husticia na Corsou, cu ke nos ta logr'é, stret basha bo voto awor pa ke paso, cu ke nos ta trankil. Televidente y nos ta yega na bosnan danki na Aba shete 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 aya na Helming Magno Wiels Boulevard. Un lugar ideal pa bo haña tur loke bo por tin mester pa cobertura di e vloer di bo cas. Si bo ta trahando un cas, si bo ta remodelando bo cas, si bo ta traha den bou, si bo tin mester di cualke producto pa pone riba e e vloer, es decir mosaico, porcelanato, ceramica, terracota, Bo mester pasa den nos showroom i wak kuantu kos bunita nos tin i na e preisnan mas konbeniente, na e preisnan mas ekonómiko rònt Kòrsou, pasobra nos ta traha direktamente ku fábrika i pa loke ta trata klenku nos tin e fábrika aki na Kòrsou kaminda nos ta diseñá i produsí klenkunan masha bunita pa bo kurá, pa bo hardin, pa rònt di pool si bo ke ponele Rondó di bo pool nos tin e kolekshon mas grandi di klenku. Aba shete shete shete, aya na Helming Magno Wiels Boulevard, nèt na punti hanchi di Amerikaweg, einan nos ta. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial, kanando ku tempu, El Señorial ta pone na bo disposishon nos servisio di drive-thru, kaminda nos ta duna e mesun servisio ku e mesun tradishon di profesionalismo i rèspèt, pero adaptá na tempu moderno i adaptá na e rekerimentunan di e norma i reglanan di prevenshon kontra Covid diesnuebe. Agensia Funeraria El Señorial, na nòmber tambe di Labdemed, un organisashon kompleto na bo disposishon. Labdemed tin e servisio te na bo porta di kas, te den bo kas nos ta bai duna bo e servisio. Semper manteniendo nos compromiso cu nos palabra clave cu ta confiabilidad. Caminda e e cadena di cuido ta cuminsa, semper ta den e laboratorio, paso eynan e dokter por tin e informacion completo di e estado di e pashent y e pashent por tin e trankilidad di loke e realmente tin mester pasobra ora bo ta haña resultado mester tin hustamente confiabilidad den loke bo ta haña y ta p'esey Labdemed Laboratorio de Médicos ta na bo disposishon rònt Kòrsou. Televidentenan nos a bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado Minister Kenneth Gijsbertha, Minister di Finansa. Señor Gijsbertha, e situashon ku nos a biba den e último tempunan, e pandemia, e kantidat di akuerdonan ku nos mester a hasi òf de deliberashonnan ku nos mester a hasi pa yega na sierto akuerdo a pone nos relashon ku Hulanda mas transparente. Awendia tin hende ku ta bisa. Ku definitivamente nos sin e e joinmentu ku Hulanda ei no por a sali for di e situashon kaminda nos ta. Nos tin ku wak futuro realmente kiko kon nos ta bai manehá e relashon ku Hulanda komo partner den Reino. Sinembargo e parti di supervishon ta uno sumamente importante pa nos komo pais i espesialmente papiando di un pais outónomo. Pero e e e parti ei di intervencion di Hulanda ami ta mir'ele sin cu necesariamente mi ta mustra un parcialidad riba un un campo of otro, ami ta mir'ele como un cualkier negoshi cu nos ta bay haci, bo ta bay un banco y pa social cu e banco por ta, bo tin cu duna un un si no un garantia, un plan con bo ta con bo ta bay paga bek loke bo ta haya. Den e caso aki. Independientemente ku tin hende ku ta di opinion ku Hulanda a parti seng pa otro paisnan etcetera etcetera, ese ta otro tema. Pero e hecho ku nos nos tin ku duna kuenta i rason komo miembro di un di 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 e reino, nos tin un kolegio di supervishon finansiero. Nos tin entendí ku tin idea pa hasi kambionan riba tereno di e supervishon finansiero i i di ki manera Nos por liberá for di e supervishon finansiero di Hulanda si e ta faktibel i krea nos mesun organisashon di supervishon finansiero. Sí, esaki ta un kaminda tambe komo minister m'a bin ta kana. Nos a bisa na un dado momento ora ku pais a nase, e gobièrnunan e tempu ei a bai di akuerdo ku diferente consensusrijkswet, leinan di konsenso. Anto un di e leinan di konsenso ku ya for di dies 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 ta regi i ku nos ta operá i nos ta goberná tur gobièrnu di turno fo'i dies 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 bini ariba ta esnan di Kolegio Finansiero manera bo a bisa ku ta e Rijkswet Financieel Toezicht. Anto den kuadro di e Rijkswet Financieel Toezicht aki bo tin yori e Kolegio Financieel Toezicht, Kolegio Finansierio, su supervishon ku ta CFT. Ku básikamente e kos di mas importante òf e ròl di mas importante ke tin ta perkurá pa wak ku e maneho di finansas públiko di e gobièrnunan, den e kaso aki bo tin Sint Maarten, Kòrsou, Ruba tin su CAFT, pero ta mesun kos, na un dado momento ku nan ta manehá e presupuesto di tal forma pa bo tin un presupuesto ekilibrá. Esei ta e punto di mas importante, kon bo hasié pa nan bo presupuesto mester ta ekilibrá. Anto pa nos. Nos ta bisa, nos tambe sa ku bo presupuesto mester ta ekilibrá. Nos tambe sa ku bo no por ta saka mas ku lokual un dado momento bo ta risibí na bo entrada. Ta meskos den kualke kas. Pero, di otro un banda nos ta bisa si, nos no ke pa bo tin e leinan di konsenso aki pa restu di nos bida riba nos komunidat. Pero si bo ke sali for di dje, tin klausulanan òf no ta tin klausulanan, m'a bisa, Pone e tempu ei ku a yega na akuerdo di e consensusrijkswetnan ku nan ta kaduká aki sinku, aki dies òf aki diesinku aña, pero nan tambe ta kaduká, ban bisa, a base di konsenso. Pero ora kiko nos por hasi di nos banda pa mustra ku no tin nesesidat di e Rijkswet Financieel Toezicht i òf no tin nesesidat pa un Kolegio Financieel Toezicht mas den nos bisa relashonnan ku nos tini ku Hulanda den e kuadro aki, esei ta na promé lugá. Demostrá ku bo mes por manehá bo finansas públiko den manera korekto. Naturalmente bo mester tin bo kontabiliteit voorschriftennan, nos bisa bo reglanan di kontabilidat kual nos tin bon ankrá den nos leinan di kontabilidat. Pero di un otro banda tambe mustra ku na un dado momento bo tin un parlamento ku ta hasi un supervishon di e presupuesto pa di tal forma ku na un dado momento tur momento di nobo, Bo ta keda purba pa bo yega si pa bo tin un presupuesto ekilibrá, balansá. Anto nos ta bisa e ora ei, banda di e echo ku nos tin ku prueba ku nos mes por atendé e parti ei, nos ta bisa nos ta bai bini e ora ei ku un entidat propio di nos ku por tuma e ròl di CFT over ei. Anto esei nos ta papia over di nos begrotingskamer, no propio Kámara di Kòntròl di nos presupuesto. Anto e proyekto di lei ei ya el a pasa tur kaminda, el a kana su proseso, el a pasa tambe Komishon Sentral di Parlamento i próksimamente den siman ku ta bai bini aki le ta riba agenda pa nos por atendele ainda den reunion públiko kaminda e ora nos ta bai establesé un propio Kámara di Kòntròl, loke nos ta yama un begrotingskamer, anto ku e begrotingskamer ei en place. Manera nos ta pensa ku e ta wòrdu ekipá tambe ku profeshonalnan di nos mes. Lòs for e polítika, independiente for e polítika, pa nan bai hasi bo por bisa e mesun trabou ku un CFT tabata hasi te na momentunan aki. Anto ku nos tin esei ankrá den nos lei manera nos ta hasi el awor akinan, una bes ku esei ta ankrá, una bes ku nos por mustra ku nos mes por manehá i nos tin e otro partinan di nos Kòntròlnan, Nos maneho di finansiero ta bou di kòntròl, mesun kos ku nos a bisa ku den e kuadro aki ta p'esei e esfuersonan pa nos a bira hal en tur e achterstandennan ku tini den nos jaarrekeningennan anto traha un roadmap ku na 2021 nos ke trata pa logra e ora ei ku nos tin un goedkeurende verklaring ku nos lo haña di nos Algemene Rekenkamer pero tambe di nos accountant SOAB. Mi ta kere una bes ku nos yega einan, nos a fortifiká tur ministerio ku e tipo di profeshonalnan pa yuda pa tin e kòntròl aki. Mi tin sigur ku na momentu ku bo bai hasi e ora e próksimo evaluashon di e lei di kolegio finansiero aki, RFT, nos mester tin tur esakinan ankrá den nos leinan i di tal forma ku nos por mustra ku djeinan padilanti nos mes por sigui. Anto una bes ku nos por demostrá esei, Mi ta kere n'e momento ei ta yega sigur na e, bo por yega na e desishon ku ya no tin un nesesidat mas di e kolegio finansiero, e CFT, manera nos konosé awor i kinan, pero e ora importante ta si ku nos mester a yega den un situashon tambe ku nos no ta mas awor i kinan manera nos ta, den sentido ku finansieramente nos tabata ta dependiente tambe di fiansanan for di Hulanda i komo tal e ora ei nan ke ketu bai titi un ròl. Ke mende e ta un par di aspekto ku nos tin ku tene kuenta kuné ku nos mes tin ku perkurá. Antes di ta yega e ora na kaminda mi ta bisa mes momento tambe ku nos tin ku kumpli ku nos leinan fiskal. Nos hendenan mester paga impuesto, tur tipo di impuesto, nos tur, ami, nos tur hendenan mester paga impuesto. Anto si nos mira, si nos tur ta kumpli ku nos leinan fiskal, e entradanan ku nos ta generá, anto nos ta bai tin presupuestonan e ora ei no solamente ekilibrá, balansá, Pero presupuestonan ku ta duna nos surplus ku nos por usa pa kuminsá paga debe di pais ku nos tini praktikamente na Hulanda. Si nos yega einan, no tin niun motibu ku nos mester por kontinuá e ora ei ku un CFT òf laga mi bis'é di un otro forma, eigenlijk CFT ta bira superfluho pasobra nos tin tur eseinan, nos tin nos propio begrotingskamer, nos por mustra ku nos tin nos presupuesto balansá, nos por mustra ku nos ta sobra sèn. Di parti di entradanan di nos impuesto ku nos por kuminsá paga nos debe nashonal i komo tal e ora ei un bon fortifikashon tambe di nos otro partinan di nos Algemene Rekenkamer di tur e otro entidatnan propio ku nos tin di nos pais aki pa hasi e kòntròlnan independiente. Esei pa ami ta e manera ku ami ta mira ku nos por yega na terminashon di leinan di konsenso sigur pa loke ta esnan finansiero. Ya. Señor Gisberta, pronto lo bai tin un elekshon. Nos no sa presis kiko pueblo ta bai disidí, pero laga nos mira Kòrsou 2021 ku ta kuminsando, 2022, tin hende ku ta di opinion ku n'e momentonan aki pa por enfrentá e krísis, gobièrnu mester ta mas sosial. Por ta, ta hende ku ta vosiferá den porta di un elekshon komo un kampaña, komo manera di hasi kampaña elektoral, pero di otro un banda tin en bèrdat un nivel haltu di pobresa, nos tin un ekonomia ainda stagná. Kiko ta e vishon komo minister na e momentonan aki, independientemente ku e momento ku nos ta, pa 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 por logra ku finansieramente, independientemente di e trabou ku Ministerio di Ekonomia ta hasi, for di punto di bista finansiero kon nos por mira un kisa un un mehorashon di e kalidat di bida di nos poblashon pa añanan binidero? Den esei mi por kontestá di e forma aki, Na Kòrsou na promé lugá loke nos tin ku hasi awor akinan, nos tin ku en bes di ta tuma medidanan pa bezuinig ku ta empugna òf ku tambe ta stroba desaroyo di bo ekonomia, nos mester tin fiansanan ku nos tin ku hasi pa nos por inbertí den nos ekonomia. Ken public financing pa invershon, pero pa di tal forma nos ranka invershonnan di parti di sektor privá. So e invershonnan di mas importante ku nos tin ku haña den nos komunidat ta ora di sektor privá. Tantu sea ta invershonistanan lokal òf internashonal, nos tin ku krea e kondishonnan nesesario pa un invershonista bin invertí, sea un bia mas ku ta invershonista lokal òf internashonal. Anto ora mi bisa esaki, Krea kondishonnan ta nifiká ku nos tin basta trabou di hasi, nos mester trata pa nos por tin un sistema ku kaminda e invershonista ora ke bai na un bentana e tin ku haña pa misa e diferente servisionan integrá kaminda na un solo sitio e por yega e por atendé su permitnan setu, permitnan di establesimentu, permitnan di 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 direksi, permitnan un dado momento di trahadó ku mester tin, noem maar op. Tur e tipo di permitnan e mester por wòrdu duná pa e tambe por hasi su negoshi òf bai hasi su invershon. Nos tin ku modifiká nos leinan laboral. Mi ta bisa mester kita ontslagwet. Laga nos pone bon kla pa hende komprendé. Pero nos no por pretendé si nos ke yega na desaroyo ku nos no tin ku modernisá, reformá nos leinan laboral. Nos tin ku hasi esei, semper bai si keda kòrda riba protekshon di e trahadó di un manera òf otro. E trahadó ku ta esun mas débil tin ku haña sierto protekshon. Kon ku bo modifiká keda kòrda si bo mester tin sierto protekshon einan. Anto una bes mi ta bisa ku bo yega na e parti ei ku nos por modernisá nos leinan laboral, nos pèrkurá na un dado momento di pone e kondishonnan tambe, insentivonan fiskal pa invershonistanan bini, e ora ei nos ta na e kaminda ku bo bisa nos ekonomia ta bai krese. Una bes nos ekonomia ta bai krese, mas hende ta bin traha. Si mas hende ta bin traha, anto tur hende aportá na e manera debido na kaha di gobièrnu, gobièrnu ta bai haña sufisiente entrada, so gobièrnu nada otro e no ta hasi ku su entrada, ta pone bèk atrobe pa e sirbi na benestar di nos pueblo. Una bes ku gobièrnu tin mas entrada, lógikamente e lokualnan ku nos tin ya awor akinan ku bo ta brinda na bo komunidat, bo por bai hasi mas p'e. Anto e ora ei. Ban den algun ehèmpel mesora pasobra nos a papia ku ta bai tin elekshon, anto bo ta bisa tin un par di gruponan òf un par di partido polítiko ku tur rèspèt na un dado momento aki ta presentá sierto ideanan na nos komunidat. Laga nos ta sinsero. Anto mi ke pabia'le den e kaso aki ku tur onestidat pa nos televidentenan komprendé i sin tambe ke mustra ban bisa direkshon òf ban bisa kritiká ningun partido polítiko pasobra esei no ta ami a ser i lo no tin nesesidat pa hasi esei tampoko. Pero, si bisa bo ku nos ta bai ku e ònderstan hasi e 1100, bo tin ku puntra e partido ei ora na un dado momento fe unda e ta haña e sèn. Awor akinan lokual mes ku nos ta generá na nos entradanan di impuesto, Tin momento nos tin ku bringa pa wak ku nos ta paga e onderstand tiki ku tin awor i ku no ta sufisiente, ta kambia bisa tambe, e onderstand no ta sufisiente den sierto sentido kon bo por yuda na paga esei. Pero si bo bisa mi ta bai hasié mil, 1100, mil kuantu ku bo ke hasié, anto e ora mi ta puntra ki bo ta hasi ku e minimo loon di 1500. Si mi sa ku mi ta haña un onderstand di 1100, Anto minimum loon ta 1500, bo kiko e hende lo bai hasi? Le bai traha of le bai tuma onderstand? Mi ta kere kende lo prefera di keda sin traha bai tuma onderstand anto ku e job unda ku ta otro. Ke men di, pero simplemente e sumanan ei no ta sumanan ku bo por tin pa bo por duna. So awor ki nan nos ta bisa na onderstand basa riba e suma ku ta wordo paga riba base anual segun mi ta entre 30 pa 35 mion. Nos tin den presupuesto pa onderstand. Ku lokual ta wòrdu bisá awor e kinan pa hasi onderstand 1100, e presupuesto ku bo mester tin riba base anual ta 105 mion. Ke men di bo mester tin 70 mion mas tantu na bo disposishon si bo ta bende esei komo algu na bo komunidat pa bo kumpli kuné. Mañan ku Dios ke, ora bo ta den gobernashon, anto e realidat ta e ora ei na unda bo ta ñe. For di plakanan di impuesto ku awor aki pa motibu ku nan a keda atras, nos mester a besi fiansa. Anto mi ta pone mesun aspekto e ora ei, mi ta bisa tambe, si bo hasi esei, anto konta ku mi penshonadonan. Mi penshonadonan ku ta hañando 863 florin. Ke men e na ka traha òf laga di traha pasobra e parti di penshon di bes No ta importá ku bo a traha pero mas i ku bo a kontribuí, no, nos sistema ta mas bien kuantu aña bo a biba na pais aki entre bo edat di 15 aña pa 65 aña anto bo ta haña e derecho ei pa bo por haña e parti di e penshun di bes, pero esnan ku a traha i aportá pa otronan kobra na momento awor e kinan ku nan tin nan penshun di bes e máksimo ta 863. Anto awor bo ta pone e kobrador di ònderstan ta bai haña anto ori mas tantu. ku esun ku ta kobra un penshon di bes. Por no aun bo tin ku bisa mi bo tin ku subi e penshon di bes tambe. Kual mi ta di akuerdo ku yega un momento, ojalá, ku nos por yega einan ku nos por oumentá tambe e penshon di bes te laga nos bisa na un dado momento un suma muchu mas altu. Mara nos por yega na un momento dado kaminda nos por yega ku nos tin nos minimumloon ku e por bira loke nan ta yama un bestaansminimum. Anto depende ku bo ta un alleenstaande, bo ta un pareha di dos òf di kuater hende, ku nos por yega nan. Pero pa bo hasi tur eseinan, bo kaha, bo presupuesto mester por karga esei. Anto nos den e kaso aki komo partido man den e kampaña aki, e tipo di kosnan ei si mi ta bisa bo no mester hasi ku bo pueblo. No bende bo pueblo e tipo di aspektonan ei pasobra nan no ta realista. Ku tur sinseridat, den nos situashon ku nos ta awor akinan, nos ta luchando pa nos salbaguardiá e fondonan sosial ku tin di SVB ku ta den un preshon enorme. Ke manera nos tin diferente otro reto ku nos tin ku atendé pa inkluso sigui garantisá esnan ku ta kobrando penshon di bes awor aki ku nan por sigui kobr'é, anto pa despues nos por wak e otro un parti. Ke manera hopi desaroyo ku nos ta bisa ku tin boketa sosial, si chuena sosial bo tin ku papia ku e persona aki ku ta den hart en nieren mi ta sosial, mi ta di un partido sosial demókrata ke meni mi sa kiko ta nifiká e parti sali na vanguardia i na defensa di esun mas humilde i di esun mas débil den nos komunidat, anto e tambe mester por tin un bida hustu, anto ta p'esei nos ta bisa tambe mester tin hustisia sosial, mester tin un repartishon mihó tambe di bienesnan di e pais aki pa henter nos komunidat por probechá di dje, pero awor e kinan e konsentrashon. Mas importante ta pa nos por haña desaroyo di nos ekonomia, kresementu di nos ekonomia pa nos por haña entradanan na un forma strukturá den kada gobièrnu, anto una bes ku nos haña esei nos por hasi hopi mas tantu pa nos komunidat. Otro punto ku awor aki nan ta wòrdu tresé dilanti naturalmente di partidonan ku ta bai elekshon ta ku nan ke baha edat di penshun di behes di 65 pa 60. Awor aki nan mes ku edat di 65 e fondo di penshun di behes ta bou di preshon enorme ku ta pone ku tin ku bai hasi reforma, ku tin ku bai buska moda di tuma akshonnan, medidanan pa wak kon ta garantisá pa sigui kontinuá na paga e penshun di bes ku tin awor e kinan di 863. Anto si bo mester bin baha e edat di penshun 360, segun mi, esnan ku ta primintí esaki na nos komunidat tambe mi ta haña ta un krímen. Señor Gisberta, nos a bai kumpli ku algun anunsio i ora ku nos bini bèk, laga nos toka un tiki e parti di understand. Nos a menshoná, por ehèmpel, un punto ku kisas ta insentivá, ta stimulá e hendenan pa kobro di understand. Sin embargo, e e e echo ku tin ayera m'a partisipá den un foro habrí kaminda ta tin hóbennan ku tabata kisá preokupá pa e echo ku tin hende ta mal uso, ta hasi mal uso di understand, hendenan ku ta pasa di generashon pa generashon i e e e kisas si nos ta pone e kantidat di hende por tin un par di miles di florin ku ta ser mal usá. Tin espasio por ehèmpel pa revisá e sistema di understand kaminda esun ku realmente tin un nesesidat por por haña loke e meresé òf kisas e manera kon e ta ser mal usá por por ser kontrolá di di forma ku e por duna un mehor rindimento pa nos komunidat. Nos a bai pa algun anunsio i djis nos ta kontinuá ku mas. Corda cu nos ta yega na bosnan na nomber di Wonder Water. Wonder Water ta un machine cu ta purifica e awa. E ta hisa e nivel di pH di e awa y e ta alcalinisa e awa, e ta haciele alcalino. Dicon? Pasobra e alcalinidad den e awa ta duna bo un cantidad di beneficio pa bo salud, e ta yuda bo baha di peso, E ta fortifiká bo sistema inmunológiko ku ta asina importante den e tempunan aktual pa bo prevení kontra di Covid. Nos tin un kantidat di benefisio ku nos por logra atraves di awa alkalino i ademas nos tin e garantia di puresa i kalidat di bo awa ku nos mashin. Wonder Water, Tuma kontakto ku nos, nan ta bisa probar no kuesta nada, bèl awor aki, chèk ku nos distribuidor. Kuantu benefisio bo ta haña i chèk e kosto ku ta asina importante pasobra nos tin e preis mas ekonómiko rònt Kòrsou. Esun ku nos ta distribuí ku ta outéntiko i ku tin mitar di e kosto ku tradishonalmente e mashinnan aki tin den e merkado. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. E Bon Biní ta un lugá ku nos tin e variedat di mas grandi di produktonan fresku, e variedat di mas grandi di karni, e variedat mas grandi di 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 produktonan di tur sorto. Pero e kos di mas dushi ku nos tin na Bon Biní pa bo ta nos servisio. Un servisio inigualabel, un servisio kaminda nos ta trata bo manera na kas, pa bo sinti bo manera na kas. Esei ta nos intenshon, duna bo semper un servisio amigabel, un servisio kordial i un servisio efisiente for di momento ku bo ta drenta te ora ku e saku ta ser botá den e baul di bo outo. Paso asina nos ke pa bo sinti bo na kas pasobra Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Shonnan e tempu di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaiko, nos tin terrakota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo hasi bo kas un palasio masha bunita mes. Nos a invitá bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard. Net na e salida di Amerikaweg, einan nos ta, aba shete shete shete. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayo y famia ta aprecia bo bishita di condolencia den tur comodidad y siguridad. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou den e parti final di nos kombersashon ku Minister di Finansa, señor Kenneth Gijsbertha. Señor Gijsbertha, nos a laga un interrogante habrí di e e ekspreshon di algun hóben ayera den un foro kaminda nan a bisa ku nan a eksperensiá atraves di trabounan ku nan a realisá ku tin hende ku ta hasi mal uso, por ehèmpel, di e kobro di onderstand. Kiko ta e realidat di esei? Tur kaminda ku tin buraku hende por hasi mal uso. Esei ta un realidat. Anto e ta na Kòrsou so, e ta rònt mundu e ta asina. Echo ta ku mi no tin duda ku nos tin hendenan ku ta haña ònderstan ku eigenlik kisas nan no mester hañ'e. Pero ta un kòntròl ku bo tin ku hasi pa bo por determiná esei, anto di e forma ei tambe tuma e akshonnan korespondiente. Anto esaki ta un trabou ku tin di e ministerio di SOAW ke tin ku hasi anto kisas posiblemente kombiná ku algun otro entidatnan pa bo por hasi un bon kòntròl. E pregunta ta bai orientá hustamente ku kisas e echo ku tin hende ku ta hasi mal uso di e onderstand ta ta pone ku hende ku realmente tin un nesesidat mas mas severo kisas por a haña algu adishonal, por a haña algu aserka. Tur kos dependiendo di un manera señor Gisbert a bisa, di un di un revishon di nos sistema di e totalidat pa wak di ke manera e evitá ku hende ta hasi mal uso, esun ku kisas no tin e mes e nesesidat agudo di un understand di un understand por duna espasio pa esun otro ke kisas si ta den un nesesidat mas severo por haña un benefisio adishonal. Definitivamente esei ta e kaminda ku ta un di e maneranan ku nos tin ku hasi sigur. Pa bo por yuda, si nos ke yuda hendenan ku ta kobrando ònderstan ta ora ke nan pa nan por haña algu mas. Nos ta kontentu si ku den e sistema òf den e situashon di covid aki e ònderstantrekkersnan no por keha. Nan tambe nos a tene kuenta kuné pasobra e ònderstantrekkersnan tambe a haña algu mas na entrada awor ke nan den e periodo ku nos ta den for di propio forsa di presupuesto di gobièrnu di Kòrsou. Ultimo lunanan aki Hulanda a bira un tiki mas Duna komprenshon ku nan ta dispuesto pa eventualmente ku si nos apliká nos paña fiansa tambe pa sigui kontinuá pa duna e sosten aki na nos onderstandtrekkersnan. E onderstandtrekkersnan a haña den e situashon ku nos a ta mas entrada adishonal, bon di kuminda, etc. Pasobra nos ta konsiente ku ora ku nos a ta den e situashon di pandemia ku tur e sierenan, lockdown, shutdown, noem maar op, tur eseinan, e onderstandtrekker ku tabata sali ku un job aki aya tambe pa diferente motibu no ta por a bai. Korekto, korekto, Di un korekto. manera òf otro. Dus komo tal e parti ei a kai afó p'e. Nos a komplementá esei na un dado momento dunando un sosten, dunando un ayudo finansiero na nos onderstandtrekkersnan, ta p'esei nos onderstandtrekkersnan den henter e periodo, den henter e pandemia ku nos a pasa den aki, mi tin sigur ku no, nan no por kega. Debidamente nos a tene kuenta ku nan tambe na e momentonan aki, pero un ta esei ta e solushon, ban bisa, struktural ku nos ke pa nos onderstandtrekkersnan. Nos ke pa nos haña un desaroyo ekonómiko. Di tal forma ku ta bini kuponan di trabou adishonal aki den nos komunidat, ku nos tin ku prepará nos onderstandtrekkersnan, mester tin fondo, ami lo bisa, pone pa bo inbertí den formashon i desaroyo di e kobradó di onderstand aki, pa di tal forma na momento ku bo ekonomia krese i kuponan di trabou habri, nan por bai Nan por okupá. drenta den Pasobra e esperansa. manera digno pa bo kombatí pobresa ta ku trabou. Ku trabou, ku entrada pa e hende mes tei ker di su mes. Esei ta e manera digno, mi ta bisa si nos mester kombatí pobresa, anto esei nos tin ku hasi i yuda tambe e parti ei di nos onderstandtrekkersnan i otronan tambe den nos komunidat. Señor Gisberta, nos a yega na final, nos a pasa riba algun tema di interes, sinembargo e mensahe di aliento pa nos komunidat den e momentonan aki. Nos tin masha hopi oferta ku ta hasi di nos Kòrsou un lugá masha atraktivo, si nos ta tene kuenta ku e tantísimo propuesta ku tin pa e próksimo kampaña for di tur huki, for di tur partido. Pero ofisialmente komo gobièrnu, kiko nos por bisa na nos komunidat ku den e momentonan aki kisá tin e e falta di orientashon riba dilanti di e tantísimo oferta ku nos tin? Loke ku mi ke bisa nan ta evaluá kiko e gobièrnu aktual, den e kaso aki ku finalmente kiko nan a hasi, kuantu kos nan a logra den e situashon difísil ku nos a bin ta haña nos. Ami komo minister di finansa mi por papia di esei hopi profundo, pero mester tin hopi tempu pa hasi esei, pero e pueblo mes por wak. Mira e forma ku nos haña nos den pandemia kon henter e asuntu di covid a wòrdu manehá. Ku tur situashon ku por ta tin, nos ta un pais bendishoná ku nos a logra di tabata tin un maneho na un dado momento di e pandemia aki pa loke ta parti di nos salubridat di nos hendenan, di tal forma ku nos a protehá nos komunidat. Lógikamente el a bai a kosto di bo ekonomia. Ta p'esei e ora ei tambe nos a buska e finansas. Base fiansa pa nos por a yuda esnan e ora di nos ekonomia, e hendenan por mantene nan kupo di trabou tog, mase ku nos mester a bai den lockdown, shutdown, ku loke nos a pone avondklok, noem maar op, ku tur eseinan toke de keda. Wak kiko e gobièrnu aki a hasi, wak kon nos a maneha, wak kon nos a perkurá pa bo salubridat na promé lugá i na mes momento si duna bo sosten. Pasobra si nos no a hasi e fiansanan lo ta tin diashete mil hende mas eventualmente ku lo a pèrdè trabou i lo no ta tin sosten. Señor Gisberta, danki. Danki pa e kombersashon. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bonochi Kòrsou.